story time. You guys, welcome back. If you're Kalukun and yes, let page I'm Ladova. I do story times on TikTok. Nalapha ku YouTube nenza story time that I receive from anonymous people. Kubantu balisele wena. So if you're trying to do app and if you want more of these stories, make sure that you subscribe on this channel so that you can kula sonke. Yabo? Baba ngana story. Dibhalelwe ngu-anonymous. Uthi manje nibalisele. Uthi abantu ofuna umsebenzi gqithi ude uthatha noba ngomphi umsebenzi iyo ke into endehlelayo yaphela lonto indifaka engxakini. Uthi story sami siqala kanjena ke uthi mina ndingumntana okhonzayo okholelwa nje kuNkulunkulu. Ndiya ecaweni every Sunday. So I've been praying uba ndifumane umsebenzi andifumane umsebenzi ndathi ndafumana umsebenzi uba ndisebenze ethilini. Uthi kusebenza nakwami ethilini mani ndingulamntu ke mna ke ungakwazi umyeka umuntu andigezele. Uthi i-customers indlela ezigeza ngayo kwithili ndingakwazi uba ndingaziphenduli mna. Uthi ndandigxothwe ke kule misebenzi ndandifumana lo umsebenzi ndigxothwe. Uthi ndandingumuntu njengona lapho angakwazi nje uhlala emsebenzini because ndingulona umlomo mna. Uthi ndahlala futhi ekhaya ke wonke ngenamsebenzi because kaloku kule misebenzi ndihambe ngigxothwe ndingulo uphendulayo ulapha i-customers xa zendigeza ndizigezele back. Uthi hayi ke nyhani ndahlala endlini ngenamsebenzi. Uthi ndiyawufuna umsebenzi hayi tu uthi grade 12 nje naye i-CV yam nje ikhona experience but itu ke sanofumana umsebenzi until ndafumana enye ichomi yathi uba kuyaqasha manje endaweni ethilethile ufuna ngemini ethilethile siya khona siyabe nje ne-CV zethu soba ithu siye kule ndawo uqesha kuyo ke. Uthi hayi ke nyhani ngale mini ndavuka ndapreparisha ndim lowo ndinxibe isuti ndisutile nje ndimanzi. Uthi ndisute ndimanzi ndisute ba ndicinga ndiya kumsebenzi moso serious corporate work okanye nje into serious musuyeqonqa uya ku-interview ufuna ku-impress. Uthi hayi ndasuta black and white ndim lowo. Uthi hayi ke nyhani sakhwela iteksi nomngani uthi sahamba. Xa sifika kule ndawo hayibo uthi kude le ndawo ayikho lapha etown indawo nje ekude kunetown like uyaphuma kwitown CBD etown uphume nje uhambe. Uxa sifikayo okay andilazi ligama libhalwe apha but like ibhalwe nje igama loba kugcina izidumbu khona yabona moselaka. Uthi hayibo ndiqomba okay uthi singene ke nomngane xa ndimjonga umngane ndimbuza hayibo sizothini apha. Xa umngane futhi ngiyaqashwa apha khawuthula uzawuva. Uthi xa sifika khona abanye abantu ke. Uthi xa sifikayo nyhani ke bethu abantu abaze kwi-interviews mamachophe ngapha. Uthi hayi ke sichophe nomngane apha ezitule umngane ndiyambuza umngane how come uzise kwindawo ekuzidumbu kuyegcina kuyizidumbu kuyo ufuna sifele apha nje wena. Uthatha umngane angeke sife manje nonto soba right mngane yamazi I mean like uyakholelwa wena ulethe ba abantu abafile baphinda bavuke bese umngane hayi kaloku akakholelwa naye kuloo nto mos basindisiwe nomngane bobabini. So wathi hayi sikangikholelwa kuloo nto abantu abavukile baphinda baphile mna okanye bathini yaqonda mos umuntu ufile yaqonda mos abantu basindisiwe babhiliva kwintoni yazi mos. Uthi hayi ke nyhani ke nomngane bahlale. Uthi ekuhlaleni kwabo kufike ke mlama mabangene kule room. Uthi uqhela ngene umngane wakhe ke umngane akaphuma ahlale kwesinye isitulo athi uthe makalindi angene u-anonymous lona ke yena ke angene phakathi. Uthi ngene phakathi uthi zakujonga ne-CV le kwavela kwashonga kuma ebusweni qobo mantombazana nathi sibindi like ya nathi sibindi ungakwazi ungena night shifts ukline yena ke ya ndingakwazi ukuklina. Wathi okay ke apha sifuna umuntu ozimiseleyo umuntu ongasuka aqhweshe kwe-CV uba akasonwabanga sifuna umuntu ozoyazi uba uzothini apha thina we pay a lot of money but sifuna umuntu ozimiselayo nje kulo msebenzi umuntu onesibindi anowaza kanje uzokudlala ebese ke abe sichaze ke masiba I'm a hard worker uyayiqonda mosana umuntu osefuna umsebenzi ba uthetha kanjani. Uthi ungandithethe kubuza uba nayo grade 12 uchaza uba unayo grade 12 uthi hayi ke amuntu ndaphandle usazothatha decision. Uthi afike ke nyana ahlale phandle nomngane wakhe. Uthi akuthwe ke phayana kuzawubizwa amagama abantu abathathiwe then abangathathwanga bazawujika. Uthi hayi ke nyhani ke hayi ke uthi ke guys abizwe amagama abizwe yena babizwe nabanye abafana ababini. Uthi umngane lo angabizwa caba umngane ke kufumene ngomsebenzi. Uthi hey hayi ke beyiset into bomngane akafumene ngomsebenzi beqomba hayi nyana umngane ke ebedlele vele elindele ubizwe kwenye i-interview bekwe mhlawumbe uzobizwa kuyo so langabe nanxa kakhulu umngane wakhe anonymous usho ke yabo. Then ahambe kumngane ugela sheke lona ayifake details zakhe like ba i-bank details yonke nje laa nto bacela noba uzoqala nini nani. Uthi ke bese kuthiwa mos ba uzopha night shift yabo. So ke
unikwa izinsuku zakhe ezasiphangela night shift, unikwa i-timetable, yabo. Ngesuku lokuqala ke kuthiwa uba wena uzoza Monday night uzophakela noMike. uMike lo kudala ekhona apha uzokubonisa nje uMike kuba nako phangela kanjani, into ofuna ukuyenzile nje ngesuku lokuqala. Ngesuku lesibili ke intombazana uzozimela ngoba uMike unayo indawo yakhe kuba ezindawo ezidumbu uhlala kuyo zehlukene, yabo. So uMike unendawo aklina kuyo, nawe uzofuna indawo oklina kuyo, qhaza kubonisa nje umsebenzi. Uthi hayi ke Nqoma, mina somani isibindi akho ngxaki because ngilo ukholelwa usindisiwe, ngikholelwa abantwana abavukileyo abantu abafileyo baze bathintini yonke la nonsense, akholelwa kulonto. Uthi hayi ke nyani ndikuduke ndifike ngichaze ke ekhaya uba ndifumana umsebenzi nanana. Uthi abantu basekhaya ke abaninzi bakholelwa kwinto abasizwanga, bayakholelwa kwinto zesintu. Kube kusithiwa ye uzoporhelwa wena, uzoporhelwa wena, uzawubona wena. Uthi babe besithi uyayazi phofu into abantu bafile babalandela abantu, funeka uhambe soloko usiye ebantwini uyohlamba. Asithi na hayibo hlamba ntoni, amelake nsindisiwe hlamba ntoni. Abangazikholwa zonke into esixelelwa ngaba bantu yabo bakho wabo. Babe besithi uzoporhelwa. Futhi abantu abasebenza emoshwali bafuneka basoloko behamba usihlamba because inandawo inobumnyama nje, abantu abasolekileyo nalami imoya imdaka. Intombazana ke ingayikholelwa lonto because what do you mean ndisindisiwe mina? I believe in God, I don't believe in those things engibalisela ngazo. Hayi ke nyani intombazana uthi kufike kuMonday uthi ndilale nje emini because ngisele night shift mose lale emini, ndivuke phale ithi sendihlambe nyani nosesikhafuna zami yonke into, ndiphakelwe ekhaya mosesikhaftina, my first day at work. Nabo balindile bazobuya ngisithini. Uthi hayi ke nyani ndihambe ndimsebenzini, khona iteksi nje ndotshona. Uthi ndifike nje phayana, ndifike uMike seke ndilindile, uMike andinike ke imophu into zakhona into zoklina, uba uklina kanjani. Uthi siye nje xa sifike kule ndawo indawo yezidumbu kugcwele nje mos eza shelves zentsimbi yonke into. Uthi ndibonisa uba kuklinwa kanjani, uyabona lena sesiphumile isidumbu apha, so nema i-empty nje ufaka kanje. Uthi uyambonisa nje nomsebenzi wokuklina. Uthi mna ngaqamba okay andinawo omnye umsebenzi, nyenzelekile lo msebenzi nje uthathile. Uthi hayi ke nyani akline ke noMike together bayaklina mos bayaklina. Uthi aphume uMike sithi okay uyahamba uyokwenza iti, uzabuya ngoku. Uxa ke ephumile uMike ndive ngathi ukhala isound engathi umuntu ovule kubona xa uvula into yentsimbi, la sound yentsimbi ingathi ukhala umuntu ovula amacango wezanto ngamacango wentsimbi, so kungathi umuntu ovula phina vale. Uthi anyeke qoma yabo okay handibona into manje. Uthi ningayiwe imali lento. Uthi izibane ezi ziflickerishe kanje ziqhwanya izibane. Hayi we imali lento qoma isuka angayiwe. Abuye uMike ke amxele ba hayi sibakhe bekwaqhaqha izibane apha. uMike nyani bekandibone kwela cala yazi mhlawumbe ifuna ufuse le globe or something. Uthi singayiwe lonto leyo ke. Uthi sikline first day noma ngabekho nix sigqibe. Uthi siyahamba xa sigqibe sohlala kunye control room apho sibukela khona i-cameras nanani. Uthi siyancokola nje noMike siyazana siyonwabile nje kumnandi, nabanye abafana sasifike nabo bayi2 nabo bonwabile nje kumnandi siyaklina. Uthi hayi ke ekseni siyagoduka kufika abanye ke abazohoya isidumbu, abazohoya abantu abazobona isidumbu yonke laa nto, ke siyahamba. Uthi siyahamba ke sigoduke xa ndifike ekhaya bayabuza kwenzeka nona mna awuporhelwanga. Uthi amaxesha akho nix man bhanine over react kuyo yonke le nto, akho nix phaa emoshwana nani. Uthi hayi ke nyani abantu baqomba bathi hayi uzawubone wena. Uthi like abantu basekhaya abantu bayikholelwa uba kule moshwali kupholiwe kule moshwali, bayafuna kubekho something. Uthi ningabawe ke mna ke into baselutshomi yambabe kunjani emoshwali nayo thuke kuba kakube khona into yenzeka because abantu bane-stories about into zemoshwali nani. Hayi ke uthi nyani ngabikho ngxaki. Tuesday ndiyaphinda ndiyaya futhi, but Tuesday ndiyahamba ndedwa because uMike uzobeye kwilantuza yakhe kwigombi lakhe, mna ndizobe ndindedwa kwile lam klina kulo. Uthi hayi ke nyani xa ndifikayo uMike uyahamba yabaya indawo nihamba yayo kweyam indawo. Uthi imoshwari nje enkulu futhi, uthi inkulu umntu unendawo yakhe apho khona kugcwele khona izidumbu mos zikweza nto zivaliweyo, you have to clean phaa nabanye abaklina kwenye indawo. Uthi siyaphithizela nje at some point ke xa sigqibela uklina siyadibana endaweni apho sihlala khona nanasikade cameras and all that. Uthi hayi ke nyani afike ekline endaweni yakhe. Uthi ndikline qha xa ngigqiba ukuklina ndibona hayi mani ndilibele into ethile yokucaba yosusi i-germs into galela phaa kuzaa nto zakhona. Uthi aphuma yoyilanda but ingathi kukho mntu omlandelayo. Ukho laa nto yokuba ukho mntu okulandelayo uba ulunyeka. Uthi aba ulunyeka mane sithi ukhona umuntu ondilanda, kukho lo moya engathi uyandilandela. Uthi anyeka angaboni into. Uthi ahamba uthi ahamba phina anyeke akaboni into. Uthi aqala uba novalo oyiki ba yebo ngathi kukhona umuntu omlandelayo. Uthi ahambe
ekameni kwakhe afike kule ndawo ulanda kuyo lezi zinto uthi azilande nyani ke avaleke lokho acabasele lokhaleni avale lokho uxike ephumayo ivuleke lokho aze wezinto phansi aqoma yabo bendivalise kanjalo lokho anishiye izinto zicuphekile how come uthi aphinda so ke guys uthi ke ngoku avele lokho waye aqoma yabo khandi shiye izinto zicuphekile how come bale lokho uthi ndiye le lokho andifike ndipakishe izanto nezamophu nezanto ziphansi kwezanto zoclean phinde ndivale futhi uthi ndiphume ekuphumeni kwam ndive khala gulo koqoqo uthi ndixela ba yabona ngoku ufika into yovala nokoyika andizomane ndijika manje ulanda qoma andizoziweza noba zibili noba ziwanga andizozihoya uthi ndahamba ndaye phinde kule ndawo ndiyocleana kuyo uthi ndifike kule ndawo nyani ke ndiqhubeke ndigqibezele into bendiyenza ndigqibe uthi ndikandigqibayo uthi ngene umphathi athi umphathi ubani obeklina izidumbu ebusuku uyekile and ndifuna wena uhambe uyoncedisa ubani ndihline together zasidumbu siphayana nani uthi ndithi mphathi bendingazalanga uzoklina izidumbu mna apha bendizele uzoklina athi umphathi zange utsho kanti uba wena ulungele yonke into unawo amandla you're hard working uthi wasayifuna le mali uthi lamphathi akacengi uthi ngilamphathi ungacengi into okugezayo nje ungacengi uthi ngiqamba ngiyifuna le mali endikapeyi endisuku lesibini eliniphangela uthi aqoma azithaleni makahamba ohleni ezidumbu uthi xa ndifika nyani ke phana uthi ingane ndizibona phakathi ukuba sikizi because ndibona lo muntu uxheliwe yabona uba usuke ngozini ediphu enzima inhloko nje ingathi yajinga ngathi ifuna uqhawe uthi hey enzima into ndiyibona phayana uthi ufuna asikline lo muntu siyamoyika nalo muntu nasimklinile nani because kaloku ufuna simlungisile in a way ba ahlale kakuhle kule ndawo ahleli kuyo because hey uthi ayike sasazama uqoqosha ke lo muntu uthi asemklini basemklina mos because akaphelelanga wonke umzimba but siyamlungisa imqoqoshe kakuhle ba kwazi ungena kule ndawo siba freezer kuyo nani yonke lonto uthi siyayenza ke le nto nomfana uthi hey asoyiki uthi ndathi xa ndigqiba mna phayana ndatshinya imbizi lakhanda phinde ndazithuthuzela ngokwam because lo msebenzi ndiyawufuna uthi ndahlala wathi umfana kuyanyenyezelwa ke apha bona apha kuzange uzodlalwa apha kufuneka umuntu aqine isibindi bawufuna imali uzawuqina isibindi ntombazana undaqoma manqine isibindi zakuba nabasathini because ndiyayifuna le mali utheke kwade kwasa ke ndagoduka ekhaya ndafika ndakhala ke ngokumlweni muba kwenzeke nona uthi ndiyakhala andikwazi nokuthi ndiyoyika uthi besithiwa ekhaya mfriend yami ndiyohlamba mna because kaloku xa ndidila nabantu abafileyo ndibabamba ngesandla sam ngoku which means yeyi ikhona imimoya ezazakum uthi wathi anonomasayibo khale ndike nikezo nto mna yaba ndikholela kwabobhanqa uthi ayike nyani alale ke uthi elaleni kwakhe njemelele nje ungathi uva umuntu ongena emnyango evula amehlo akaboni mntu uthi unophaphazela yaman recently ngoku uyaphaphazela uthi ndingumuntu oliphaphazela nje olikhona nje ungathi even bathi ndiyakhwazwa ndisabe ndinyandibiza ukuthiwa asikubiza uthi andiyazi kwenzeka ntoni ngobomi bam ndiyaphaphazela uthi ayike nyani isuku lesinje sinendiyabili ndiye emsebenzini uthi ayike nyani ndahamba ndifike emsebenzini ke ndisicele ngale mini bangamamela ii-earphones ndingazuva noise ndizozithi umculo ndingazoyiva yonke le nto yenzeka kule moshwali ndizove ndizitlilele nje ndizipholele uthi nyani ke ngale mini ndafika ndaqanda clean kodwa hayi ke ndingazi ubani lo uclean isidumbu nobani ke ukhona ngokubuyile mna ndingahamba ndigqibeze umsebenzi wami lo wokuclean nani uthi hayi ke ndifika nyani ndiclean ke uthi andiva noise ke ngoba kaloku ndizithe andithi mna uthi ndava into egxini khuphi earphones ngiyeka akho mntu mayindi kusebusuku ezinzulwini zobusuku uthi ndanyeka andibone mntu ndaqala ke ndawuyika ndathiswa ngumchamo ndoyika ke ngoba because ndimvile umuntu ngibethe exini how come bangabikho ndaphuma ndabaleka ndawuchaza komike nabanye ba hey ndikugqiba bethe exini mna ndambona umuntu kumsethi hayi nyani zenzeka ezo nto kapho lokho remember kuze apha kusemoshwali apha so izinto ezinjalo zipossible xa usayina apha for uzophakela apha izinto ezinjalo zipossible futhi accept futhi uzoba sathini uzoxela abantu sizinto zalapha eziyana mina xa ungazihoyi uthi abeqoma asizohoya kanjani ndibethwe egqini ndikayihoyi kanjani lonto leyo ndingayihoyi kanjani uthi ayike nyani ke ngale mini qoma ndowomisha ukutya kwam ndilambile thatha isikhafuna sami kwilokha yam ndiyowomisha uthi ndisawumisha libele ezinye isikhafuna sami because irice newhat bendizohlulile enye into ebinenyama newhat uthi ayike nyani awomishe le ahambulane uthi xa ebuyayo isitya sakhe sikhutshiwe ku-microwave sibekwe phezu kwetafile futhi ingathi kufakwe icephe kanti bekusityiwa uthi eqomba hayi kuba notya ukutya kwam ahambe ubuza uMike uba ngubani otya ukutya kwakhe ibe ngulo uyaphika ibe ngulo uyaphika eqomba
ezomakhe bathi ukutya kwam ndiyabasona. Uthi angayicingi into yoba mhlawumbi bayapokrelwa or what, acinga uba ngaba bahlala ngaye. Uthi hayi ke agqibezela ukutya kwakhe ke agqibe ke angayihoyi le nto. Uthi ke nyana ahambe ayogqibezela uklina. Sesizogqiba ke ngoku uklina uba ndizohamba ndiyohlala noMike nje, sendizogqibe yonke into seyisorted. Uthi ke ngigqibezela uklina nyani ungabikho ngxaki. Uthi the xa ephumayo xa ejonga emva laa ndawo bemophishe kuyo kumdaka nje apha, like kumdaka ngathi akumophishwanga. Uthi apha naqalele amophishe. Uthi amophishe. Uthi nje le ndlumosi inkulu nje, iroom enkulu. Hayi guys, uthi ke untombazana lo waphinda wamophisha kwesibini. Uthi nje xa ngigqibayo futhi xa nzithi ngathi likhaya ndiqala kwawumopha naboma, you know what, apha kuyaborhwa apha. Yabona apha kuyaborhwa apha, ikhona nje ingxaki. Ndashiyela umopha apha ngomsindo, ndahamba ndayohlala koMike ndabaxelela uba mna dani mophisha apha, iba ngathi khaya ndimophe. Woke umntu uyayihleka le nto, uthi woke umntu akandikholelwa, woke umntu uphelile intsini. Uthi ndiqomani nomsindo futhi mna kusasa ndiyakhwitha kulo msebenzi. Nile nje kusephandle ndiyakhwitha kulo msebenzi kusasa. Uthi hayi ke nyhani ke zibe behleli nje apha. Uthi mna kuflekharishe izibane, zibe behleli noMike, zibe kuflekharishe izibane. Uthi cameras ezi zivezileyo mos uba apha kule section esidumbu zihlala kuhlale khona mos kuvelile ikhamera. Uthi camera ziblank, izibane ziyaflekharisha ukubacima kuzomka umbane. Khona igenerator mos phayana bacima kuzomka umbane nani. Kulo uthi basojongana igenerator. Athi omnye iyojonga ngabani igenerator, ubona kumnyama foni ipaseji icimile, iyojonga ngabani igenerator. Uthi bayathembisana ngoku sesinovalo sonke siyoyika. Uthi hayi ke nyhani ke kube khothi masiphumeni ngithole silandelelana. Uthi singabo omnye ubambe omnye apha egxeni, siyalandelelana siya kwigenerator. Uthi soyika sithini. Uthi umphathi wethu akabikho ebusuku, yena uyahamba. Uthi uba khona nje xa mhlawumbi kukho loo nto ofuna usixelayo wona okanye loo nto yenzekayo, akabikho, ibasithi abasafarishayo apha. Uthi hayi ke nyhani silandelelane ke sibambile, singabo baqhwiqhwayo esibambeni. Ngoba kaloku iipaseji zimnyama, iiroom zimnyama, izibane ziflekharisha. Uthi sihambe xa sifika igenerator sizama uyijonga uba injani nase ilungise igenerator ibe right nyhani ke. Uthi hayi ke nyhani ingabikho ngxaki ila generator. Ndomo igenerator uthi sibuye. Yeyi, uthi hayi ke ngoku singamba bazivalele in one room because akekho umntu ofuna uyoklina ngoku sasingabagwala sonke. Abesithi omnye mna kusasa khayise ndihamba ndiye emntwini ndiyohlamba, asoze kalunandele ngamabhadi futhi ndiyawuyeka lo msebenzi. Uthi lo uthi uyawuyeka umsebenzi, lo uthi uyawuyeka umsebenzi. Abantu besithi abanye that's why mos apha kuqashwa gqithi, abantu bayawuyeka umsebenzi apha, that's why kuqashwa gqithi. Uyakumbasa apha safika sibanintsi kanjani, that's why kuqashwa apha abantu bawuyeka. Ubhanqa ubuyaborhelela moshwali ubhanqa. Uthi hayi ke nguyoyika sasibana nexesha ngoba sisifuna kusephandle sizophuma siphele apha. Uthi hayi ke nyhani bahlale. Uthi bahlala. Uthi iikhamera eziyaqaphela uba zisedim, akekho umntu ofuna uyojonga phiphipi uba iikhamera zithini zinjani. Yoyika sonke ngokuhlele nje apha. Uthi hayi ke bahlale. Lo uthi lindeni kuse madoda sizohambani sishiye le nto. Uzozibona umphathi uzothi nofika abantu bengekho apha simke sonke. Faze kaloku sibhorholo olu hlobo. Nabanye ke balisi experiences zabo. Esithi omnye mna ndakhe ndathi ndiyojonga izinto zam elokharini, ndafika elokhaya yam ivuliwe ndingayanga noba ithe ivulwe yintoni. Omnye balisa yazi mna ndakhe ndathi ndimophisha ndafika imophi ingekho, ime endaweni ethilethile bengingayishiyanga kuye. Abantu ngoku umntu sebalisa ngoku ii-experiences zakhe, ngoku umntu se-event ii-experiences zakhe. Bebecinga like bayi le nto ibisenzeka ibiyinto nje bebeyicinga but ngoku umntu sebalisa ngoba yayibona ingathi kuyaporhwa apha bazovumelana le nto. Uthi kwathi kusisa nje saphuma sonke sathi ibheki zethu sayishiya emoshwali. Uthi asiyazi noba umphathi waxa efika wathi ufika ngekho bantu, wafika wathi nasi intoni, but thina saye sawukhwitha umsebenzi kanjalo ndawuyeka lo msebenzi lowo. Uthi ndim ke lowo ndisekhaya ndiyacekisa ekhaya uba mandihambe ndiyohlamba because mna ndikholelwa kule nto zohlamba ndiza ngecaweni nothandaza. Uthi amaphuphi nawo emabi mna. Uthi ndandikwazi kwasekhaya mna ibe ngathi kukho umntu otyhile ingubo ngondileleyo. Uthi andoyiki. Uthi until ndazixelela uba mandiyiyeke yonke le nto. Ndavuma umalume wam wondinceda wahamba wondihlamba. Ndangona ndibhetere ke ngoku when it comes to loo nto leyo. Uthi umsebenzi wasemoshwali awuyiyonga ukuthi indla. Uthi le moshwali ndandiphangela kuyo mna kwakoporhwa enjinjalo. Uthi ndikuxelela njengam ngoku andiphangeli ngcono ndingaphangeli, ayikho into enje. That's okay story sakhe. If you understand stories kanje and ufuna ukuva more of the stories, make sure that you subscribe on this channel. Sizokhula sobayi-2 and ngaloo ndlela uzoyazi uba ufuna ukuva ezinye izitori zam.